Дорооболорун! Аҕыйах хонуктаата Россия суруйааччыларын сойууһун 48 киһилээх бөлөҕө Саха сиригэр кэлэн барда. Көһө сылдьар пленум кыттыылаахтара сүрүннээн национальнай литература сайдыытын туһунан кэпсэтистилэр. Биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт Гаврил Андросов. Гаврил Андросов, Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Саха сирин суруйааччыларын союһун председателин солбуйааччы, Чолбон сурунаал сүрүн редакторын солбуйааччы, Саха Республикатын Ил Дарханын иһинэн тыл сэбиэтин чилиэнэ, ыччат политикатыгар министрин, поэзия гранын хаайына. Гаврил Дорообо. Биһиги бүгүн кэпсэтэр темабыт Россия норуоттарын литературатын национальнай сайдыытын туһунан буолуоҕа. Кэпсэтиибитигэр киириэххэ. Ааспыт нэдиэлэҕэ Россия суруйааччыларын союһун көс пленумун буолан ааста. Бу пленумҥа ханнык боппуруостары көрдүгүт? Бу Россия суруйааччыларын союһун пленума диэн сүрдээх улахан тэрээһин буолар. Россия суруйааччыларын союһуттан бэйэтэ бу бүтүн Россиятааҕы улахан общественнай холбоһук буолар. Бу холбоһукка Россия бары регионнарын кэриэтэ кини салаалардаах. Оннуттан бу бэйэтэ 1934 сыллаахха СССР суруйааччыларын союһа тэриллиэҕиттэн ыла үөскээбит улахан бүтүн союзтааҕы, онтон Россиятааҕы улахан холбоһуктар утумнааччы буолар. Бэйэтэ туспа үгэстэрдээх, сиэрдээх-туомнаах улахан тэрилтэ. Онуттан бу тэрилтэ Саха сиригэр кэлэн барыыта көннөрү ыалдьыттаан ааһыы эрэ буолбатах. Ол курдук 1995 сыллаахха Михаил Ефимович Николаев Саха Республикатын бастакы президенин ыҥырыытынан эмиэ улахан пленум буолан турар. Бу пленумтан саҕалаан Россия суруйааччыларын союһун сайдыыта саҕаламмыта диэн бу түмсүү бас-көс дьоно чуолаан председатель Валерий Николаевич Ганичевтаах хаста даҕаны бэлиэтээн тураллар. Ол өйдөбүлү Саха сиригэр быйыл кэлэн баран эмиэ санаппыттара. Онон бу тэрээһиҥҥэ биллэн турар биһиэхэ ордук чугас Саха сирин норуоттарын литературатыгар ордук чугас Россия норуоттарын литературата билиҥҥи кэмҥэ, билиҥҥи олоххо-дьаһахха аныгы капитализм үйэтигэр хайдах сайдабытый диэн боппуруос буолар. Онуттан бу боппуруоска кэлбит национальный регион бэрэстэбиитэллэрэ эмиэ кытыннылар. Ол курдук Алтай суруйааччыларын союһун бэрэссэдээтэлэ Россия тылга-өскө академига Барантой Бедюрап, Бурятия суруйааччыларын союһун бэрэссэдээтэлэ народный поэт Матвей Чойбонов, Дагестан Республикатын народнай поэта, Дагестан суруйааччыларын союһун бэрэссэдээтэлэ Магомед Ахмедов, Кабардино-Балкария суруйааччыларын союһун бэрэссэдээтэлин холбуйааччы Абдуллах Бигиев, Сыктывкартан кэлбит коми народнай поэта Надежда Мирошниченко курдук бу национальнай регионнар бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн кытыннылар. Ону таһынан бу Россия атын регионнарын улахан суруйааччы тэрилтэлэрин салайааччылара бааллар. Ол курдук Астраханьтан, Калугаттан, Санкт-Петербургтан бу улахан тэрилтэлэр салайааччылара бааллар. Ону таһынан бу Россия суруйааччыларын союһун көс пленумун сэргэ Дальнай Востоктааҕы федеральнай округ аҕыйах ахсааннаах норуоттарын литературатыгар сыһыаннаах тэрээһиннэр эмиэ буолбуттара. Ол онно кытта кэлбит бу сэбиэскэй кэм биллиилээх суруйааччыта Нивх Владимир Санги уонна бу сэбиэскэй кэмҥэ эмиэ аатыра сылдьыбыт Кала Бильды диэн Нанай ырыаһыта, поэта чугас аймаҕа быраата Константин Бильды кэлэн кытыннылар. Туваттан өссө кэлбит бэрэстэбиитэлимин ааттаабакка хаалбыппын Сайылыкма Камбу диэн филологическай наука кандидата Тыва суруйааччыларын биир бас-көс киһилэрэ кэлэн ыалдьыттаатылар. Онуттан бу кэпсэтиигэ билиҥҥи Россия регионнарын икки ардыларынааҕы литературнай сибээстэри сөргүтүү аныгы өттүгэр хайдах үлэлиибит диэн боппуруоска туһуланна. Ол курдук биир сүрүн тыҥааһыннаах боппуруоһунан тылбаас боппуруоһа турда. Урук сэбиэскэй кэмҥэ тылбаас боппуруоһа государство интэриэһигэр киирэр этэ. Тоҕо диэтэххэ интернационализм идеологиятын тутуһара биһи дойдубут. Онуттан билигин буоллаҕына төһө да биһи федеральнай государство олорбуппут иннигэр бу национальностар икки ардыларынааҕы сыһыаҥҥа үлэ саҥардыы сөргүтүллэн эрэр. Ол курдук быйылгы сылга Россия национальностарын сыһыаннарыгар агентство тэриллибитэ. Онуттан бу билигин буоллаҕына ити литературалар икки ардыларынааҕы сибээс хардарыта доҕордуу сыһыаҥҥа эрэ олоҕуран турар диэн бу холобур миэхэ Астрахан суруйааччыларын союһун бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Щербаков этэн турар. Кини холобур мин бу саха сириттэн билэр поэттарбын тылбаастыыбын, миигин казахтар тылбаастыыллар. Онон. Ол тус бэйэм эрэ сибээспинэн бу маннык үлэ барар. Онтон бу түмсүүгэ кэлбит дьоннор бары даҕаны ол өттүгэр үлэлэһэбит. Хардарыта бэйэ-бэйэбитин тылбаастаан бэйэбит регионнарбытыгар, бэйэбит тылларбытыгар тарҕатыһабыт. Ол эрээри бу манна государственнай политика эрэ баар буоллаҕына улахан хамсааһын тахсыа диэн бэлиэтээн этэн турардаах. Он таһынан бу билигин аан дойдуга литература эйгэтигэр сүрдээх улахан фестиваллар буолаллар. Бу фестиваль литературнай, поэтическай фестивалларынан литературалары доҕордоһуулара үөскүүр. Онон бу билиг ол үгэс Россияҕа эмиэ олохсуйан эрэр. Холобур Дагестаҥҥа Расул Гамзатовка аналлаах фестиваллаахтар, Иркутскай уобаластан эмиэ бэйэлэрэ туспа фестиваллаахтар. Псковскай уобаласка Пушкин төрөөбүт-үөскээбит Михайловскайыгар эмиэ оннук тэрээһиннэр ыытыллаллар. Онтон биһи Саха сирэ эмиэ күөн туттар Үрүҥ хаар алгыһа диэн норуоттар иккардыларынан поэтическай фестиваллаахпыт. Буряттар буолааннан Ньумбуев аатынан поэтическай турнир ыыталлар. Инник тэрээһиннэр нөҥүө эрэ ситим барар. Онтон бу аныгы өттүгэр хайдах үлэлэһэбит бу фестиваллары тэрийсиигэ кыттааччылар өттүлэригэр эмиэ хардарыта ыҥырсыы, сибээс олохтоһуута бу тэрээһиҥҥэ буолла диэн бэлиэтиэххэ сөп. Оннуттан бу тэрээһиҥҥэ кэлбит Валерий Николаевич Ганичев бу союзпут аҕа баһылыга бу саха литературатыгар государство өттүттэн балайда өйөбүл баар эбит диэн сыаналаата уонна кини хас биирдии регионнарга маннык баара буоллар диэн баҕатын биллэрбитэ. Оннуттан бу Саха сиригэр буолбут пленуму Сергей Миронов курдук улахан политиктар эҕэрдэлээн көрсүбүттэрэ мээнэҕэ буолбатах. Биһи холобур Москва суруйааччылара кинилэр кытта төһө да чугастык биир куоракка олорбуппут иһин кинилэр маннык эҕэрдэлэрин аҕайахтаттааччыбыт. Онон бу тэрээһиҥҥит Россия улахан политиктарын, идеологтарын болҕомтотун киинигэр ааста диэн бэлиэтээн турардаах. Онто ити Саха сирин норуоттарын литературатыгар национальнай сайдыы таһымын туһунан тугу этиэҥ этэй? Онон тугу кэпсэтистигитий? Оттон бу Саха Республикатыгар олорор норуоттар литературалара хас эмэ тылынан сайдар. Ол курдук Саха сирин суруйааччыларын союһугар саха тылын сэргэ нуучча тыллаахтар бааллар. Бу нуучча тыллаахтар диэҥҥэ чахчы нууччалар украинецтары, белорустары кыбыта уонна нууччалыы суруйар саха төрүттээх дьоннор сахалар эмиэ бааллар. Аны хотугу аҕыйах сааннаах норуоттар бэрэстэбиитэллэрэ эмиэ нууччалыы суруйаллар. Онтон бу биһиги аҕыйах сааннаах хотугу норуоттарбыт юкагирдар, эбээннэр, эбэҥкилэр эмиэ бэйэлэрин тылларынан айаллар, суруйаллар. Ол бу биһи тэрээһиммитигэр ол эмиэ көстөн ааста диэн этиэххэ сөп. Уонна бу кинилэр бу аҕыйах сааннаах норуоттар литератураларын сайыннарыыга аналлаах улахан тэрээһиннэр буолбуттарын холобур ити Нив Хуруяшта Владимир Санги, Нанаис Бильды кэлэн кыттыылар эмиэ бэлиэтиир биир өттүнэн. Иккиһинэн буоллаҕына бу биһиги республикабыт Ил Дархана Егор Борисов Суорун Амаллаан аатынан Россия суруйааччыларын союһун уонна Саха Республикатын кыттыгастаах литературнай бириэмийэлэрин олохтоото литература сылынан. Уонна ол бириэмийэни саха литературатыгар сүрдээх элбэх өйөбүлү көмөнү оҥорбут, оҥоро сылдьар Валерий Николаевич Ганичевка туттарда биир өттүнэн, ол эмиэ сүрдээх символичнай. Иккис өттүнэн буоллаҕына бу быйыл 75 сааһын туолбут эбээн поэта, прозаига, Саха сирин суруйааччыларын союһун бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Николай Романович Калитиҥҥа бу наҕарааданы биэрбит эмиэ бу аҕыйах сааннаах норуоттар литератураларыгар сыһы хайтах сыһыан баарын, өйөбүл оҥоһулларын бэлиэтиир диэн мин бэйэм оннук ылынным. Онто Россия бөдөҥ суруйааччыларын кэлиитэ эһиэхэ саха диэн суруйааччыларыгар тугу биэрдэ? Бастакытынан бэлиэтиэм этэ бу саха эдэр суруйааччыларыттан бу үксүгэ үксүбүт бэйэбит республикабыт иһинээҕи эрэ суруйааччылары кытта алтыһабыт, кинилэри кытта билсэбит. Урукку курдук сэбиэскэй кэмнээҕи улахан суруйааччылары хаһыаттар, сурунааллар, телевидение нөҥүө иһин киһи көрөн ааҕан билэр буолла. Билигин маассабай литература сайдан ити Донцова, Доценко курдук автордар бу дьиҥнээх суруйааччылары, классическай суруйааччылары сыҕайан кэбистилэр. Онон биһи көлүөнэ суруйааччылар кинилэри үһү-тамах курдук эрэ билэбит. Үксүн бу биһи аҕа саастаах көлүөнэ суруйааччылар, народнай суруйааччылар Наталья Харлампьева, Николай Лугинов, Сэмэн Тумат, Николай Урсун курдук дьонтон эрэ истэн билэбит уонна кинилэр сүбэлэринэн бу дьон ааҕан диэнинэн өйдөбүллэринэн тутуһан ааҕабыт. Онуттан бу төрдөнчө биһонча кэлбит суруйааччылары көрөн, кинилэр тылларын, өстөрүн истэн сүрдээх элбэҕи ыллыбыт диэн бэлиэтиэххэ сөп. Ону таһынан бу биһи эдэр суруйааччылар. Быйылга сүрдээх үөрүүлээх түгэн буолла. Ол курдук биһиги доҕотторбут Николай Рыкунов 35 сааһыгар Тюрдантан тахсыбыт Анатолий Слепцов Россия суруйааччыларын союһугар киирдилэр. Уонна ол кинилэр киирэн билиэттэрин бу союз председателэ Ганичевтан туппуттар эмиэ сүрдээх символичнай. Онон биһиги доҕотторбутун маннык дьоһун ситиһиилэммиттэринэн үөрэбит диэн бэлиэтээн диэхпин сөп. Бу ааспыт саас эдэр суруйааччылар ити республика Ил Дарханын кытта көрсүспүккүт Ону ити эдэр суруйааччылар сенен өйүүр туһунан иин кэпсэтиппиккитин сырдатыан да. Быйылгы литература сыла сүрдээх бу суруйааччыларга сыһыаннаан эттэххэ уратытык баран эрэр диэн этиэххэ сөп. Ол курдук оттон Ил Түмэн депутата Саха көрдөрөр иһитиннэр компания президенэ Иван Андросов бу литература салалтына кэпсэтиигэ миэхэ маннык итиэнэтэн турардаах урук суруйааччылар оһох кэннигэр сылдьыбыттара биһи билигин кинилэри уот аттыгар аҕалан олордон дьон-сэргэ көрөр, истэр, билэр дьону оҥоруохтаахпыт диэн. Онуттан ол өттүгэр үлэ-хамнас бу республика иһинээҕи көрдөрөр иһитиннэрэр средстволар телевидение, радио, интернет, сурунаал хаһыат өттүттэн үлэ күөстүү оргуйда диэн бэлиэтээн этиэххэ сөп. Онуттан чуолаан эттэххэ, эдэр суруйааччылары кытта бу Егор Афанасьевич хас да сылтан бэттэх ыраҥ устубут санаатын олоххо киллэрдэ. Биһигини кытта көстүөх буолан кини эрэннэрэн турардаах былырыын ол онтугун олоххо киллэрэн бу йыл көрсөн атахса тэпсэн олорон кэпсэттибит. Онуттан бу кэпсэтии түмүгэр кини туох диэн этэн турардаах мин бу эһигиниттэн эһи тылгытын өскүтүн истэн бу литература билиҥҥи литератураны сайыннарарга сүрдээх сонун этиилэри иһиттим уонна бу эһиги көлүөнэ суруйааччылар бэйэҕитин суолгутун иискитин булунан эрэр дьон эбиккит онон эһи общество уонна норуот эһиэхэ ирдэбилин ылынар кэмҥит кэллэ диэн бэлиэтээн этэн турардаах онуттан эдэр суруйааччылар өйүүргэ эмиэ кэккэ дьаһаллар ылыллыбыттара. Онтон ыччат министерствотын өттүттэн, культура министерствотын өттүттэн бу үлэ-хамнас саҕаланан эрэр. Онтон билигин чопчу этэр мин санаабар эрдэ курдук. Онтон арай бу тахсыбыт кинигэлэртэн, тэрээһиннэртэн эрэ билиэтиэххэ сөп. Ол гынан баран сыл бүтүүтэ түмүк таһаарарга көстүө диэн саныыбын. Онуттан биһиги үгүс этиилэрбит, туруорсууларбыт олоххо киирэн эрэллэриттэн ээр-сэмээр үөрэбит. Онуттан тэҥҥэ туораттан эрэ кэлэн турбаппыт, биһи онно барытыгар тэҥҥэ кыттыһа, үлэлэһэ сылдьабыт. Онто ити эдэр суруйааччылары өйүүргэ туох итэҕэстэр бааллар дии саныыгын? Итэҕэстэр диэн буолбакка ситэтэ суох өрүтэ буолуо диэн сыаналыахха сөп. Онуттан бу билигин тон туох диэн осынан суруйааччыларга барытыгар даҕаны үлэ сыанабыла диэн өйдөбүл турар. Ол аата билигин суруйааччы кинигэтэ тахсыытыгар уонна ол кинигэтэ таҕыстаҕына кини ылар гонорарын боппуруоһа сүрдээх турар. Тоҕо диэтэххэ бу кинигэни сорох дьон уончалыы сыл суруйар, сорох киһи 200 сыл устата суруйар. Онтон бу сүрдээх өр кэмҥэ барар айар процесс буолар. Манна киһи сүрдээх элбэх сэниэтэ барар, бириэмэтин да сүтэрэр. Онуттан билиҥҥи капитализм кэмигэр олорор дьон быһыытынан ол айахпытын ииттэр туһугар иһин биир ол үлэбит сөптөөх сыанабыллаах буолуохтаах. Онуттан сэбиэскэй кэмҥэ нээҕи суруйааччылар гонорардарынан массыына ылар дьиэ полохтуна билигин оннук буолбатах. Холобур, ыйдааҕы хамнаска 10 сыл хоруйбут үлэн биир ыйдааҕы хамнаска эрэ нэһиилэ тэҥнэһэрэ эмиэ баар суол. Онуттан бу боппуруос баһарыллара буоллар. Оннуттан билигин социальнай хайысханан холобур бу приоритет туруоран холобур бу экология темата буоллун, Саха сиригэр промышленность сайдыыта буоллун, эбэтэр бу государственность история ыспыт сүүс сыла бэлиэтэнэрин көрсө государственность историятыгар сыһыаннаах буоллун, саха норуотугар улахан үтүөлээх, өҥөлөөх, албан ааттаах дьоммут да буоллун, кинилэр тустарынан айымньы үөскээһинигэр приоритет туруоран государство уонна ааптар өттүттэн дуогабардаһан дуогабардаах үлэлэр тэриллэллэрэ буоллар бу эдэр суруйааччыларга стимул үөскээн айарга, тутарга кыах арыллыата диэн сыаналыыбыт. Онуттан билигин тылбаас боппуруоһун туруорбуппут. Ол курдук бу Далан өссө тоҕуһун сылларга Сэбиэскэй Союз ыһыллыбытын кэннэ этэн турардаах биһи литературабытын национальнай рамкаҕа эрэ хаайыы муомурдууга оны. уонна симэлийиигэ эрэ тиэрдиэн сөптөөх диэн. Онон билигин биһи араас фестиваллар нөҥүө уонна улахан норуоттар иккардыларынааҕы бу Россиятааҕы даҕаны федеральнай хаһыаттарга, журналларга, альманахтарга тахсарбытыгар атын фестивалларга бэйэбит республикабытын, региоммут чиэһин дьоһуннук көмүскүүрбүтүгэр тылбаастаныахпытын наада. Онуттан тылбаастаныы биһиэхэ нуучча эрэ тылынан буолбакка, атын омук тылларынан английскайдыы да буоллун, кытайдыы да буоллун боппуруостары туралларын оттон улахан түһүлгэҕэ тахсарга билигин арый ити олох үлэлэммэккэ турар. Ити хайысхаҕа саҥа торум баар буолуон наада. Тылбаас фондата тэрийэбит тэрийиитэ дуу, тылбаас бюрота тэриллэр дуу, ити боппуруостар баһарыллыахтарын наада. Оннуттан нууччалыы тылбааска бу хамсаныы мин санаабар иһин буолуох чинчилээх. Тоҕо эттэххэ бу билигин уус-уран тылбааска магистраннары үөрэтэргэ университеттар үлэлэһэ сылдьаллар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. Ону таһынан бу билигин баар аҕыйах идэтийбит тылбаасчыттарга сөптөөх сакаастары түһэрэн кинилэр кыахтарын туһанарбыт эбитэ буоллар сүрдээх үчүгэй нууччалыы өттүгэр тахсыыга иһин судургу уонна түргэн да буолуо этэ. Ити Россия э Саха сирин икки сойууһун ситимниир ассоциация тэриллиитин сорох дьон бу икки сойуус хобоспутун курдук өйдүүр. Маны хайда баһарын этэй? Бу ый бэс ыйын саҥатыгар Саха сирин суруйааччыларын ассоциацията диэн улахан холбоһук үөскээтэ. Бу холбоһукка буоллаҕына холбоһукка икки союз Саха сирин суруйааччыларын союһа уонна Саха Республикатын суруйааччыларын союһа тэрийээччи быһыытынан киирдилэр. Онон ону таһынан бу биир тэрийээччи быһыытынан Илин сурунаал некоммерческой редакцията некоммерческой коммерческай уһуох тэрилтэ киирдэ. Онуттан бу ол аата бу туох диэн литература эйгэтигэр үлэлэһэргэ сомоҕолоһуу барда диэн. Ону таһынан бу ассоциацияны кытта үлэлэһэргэ билиҥҥи Чолбон, Полярная звезда курдук литературнай сурунааллар эмиэ кытта сөбүлэсии түһэрсиллиэҕэ. Ол аата бу сурунааллар редакциялара биир тэрийээччи курдук киириэхтэрин сөп эбэтэр дуогабардаһыы быһыытынан үлэлэһиэхтэрэ. Ол аата бу бары литература эйгэтигэр үлэлиир күүстэри түмүү курдук сыаналыахха сөп. Оннуттан илиҥҥи дойдуларга чуолаан мин холобур Кытайы, Вьетнам ааттыам этэ, онно литератураны сайыннарар ассоциациялар диэн бааллар. Бу сүрдээх кыахтаах улахан бэйэлэрин норуоттарын атын таһымҥа, атын регионнар, атын дойдулар таһымнарыгар таһааран тарҕатар, пропагандалыыр органнар буолаллар. Уонна кинилэр бэйэлэрин истэригэр тылбаас фондала диэн фонд, тылбаас фондата диэн пропагандалыыр бюролар диэн бааллар. Ол нөҥүө бу кинилэр литератураны дьиҥнээх уус-уран литератураны тарҕатыыга государственнай таһымҥа таһаардыларын. Оттон мин санаабар бу Саха сирин суруйааччыларын ассоциацията ол хайысханан үлэлэһэн бу биһи литературабытын дьиҥнээх классическай литератураны ол ата бу биһиэхэ эрэ буолбакка бу үйэлэргэ хаалар литератураны үөскэтэр кыахтаах үөскэтэргэ кыах ууруу уонна ону тарҕатарга саха литература литература нөҥүө саха норуотун аан дойдуга таһаарарга үлэлэһиэ диэн санаалаахпын. Гаврил кэпсээнин иһин махтанабыт, айар үлэҕэ ситиһиилэри баҕарабыт. Литература сыла салҕанар, өссө да ыытыллар үгүс тэрээһиннэри биһиги сырдата туруохпут. Көрсүөххэ диэри.